menitsika niany zegny ankapobeny atsika ikorangatreniky politique générale. Atsika boka io ikoragna lakoty amle koragnany ampanjaka vaviny agnalalava koezam-panjaka. Am tegna izy baka ampanjaka samy panjaka zay tsy fampikoizy. Fa amin'ny alavirantany zamiko izy. Fotony izy reniny mitondra zay sakalava amin'ny fotoagna zo amin'igny tapany avatra igny fa raha tegna izy ampanjaka samy panjaka tsy mifampikoizy. Politique générale. Mandeha cinéma ndreto mivolagna mahay politique reto, mivolagna fa mpagnano politique reto. Ino cinéma? Za fa malegna gn'amero agnarana. Ary za fa malegny aloha to volagna simple hoe insulter ro. Fotony ro vraiment direct ataoko parce que za olo toro naka direct ro tsisy jery be foagna marigny. Vraiment ro be foagna fa ro tsisy jery. Matoa ny jeune malagasy ny vahoaka malagasy amin'ny fotoagna zo ny fora tetry tam fagnagedragna, fagnagadragna, fanampenam-bava nataonareo vahoaka tagnatiny 25 ans. Basiky zay nataonareo. Ny vita eky nataonareo fa nareo koa fa tsy vintsy tagnatiny 25 ans. Mamono tegna zegny donc ny mora. Fa eto kazazoenareo amlalo politique ratsy mahazatra nareo le vahoaka. Vahoaka nefa tonga saigny. Anareo telo miralahy fa hitanay jiaby fitondrasanareo zay vahoaka. Fa hitanay jiaby cinémanareo jiaby. Fa hainay jiaby tsinjakanareo. Mba ino koa raha tadiavinareo? Matoa nareo nalohany vahoaka taminareo nitondra, nadosiny vahoaka taminareo nitondra, tsy nifidiny vahoaka faindroeny faintelo taminareo nitondra. Raha koa fa naboakane baka amin'ny afirone nandalo amin'ny vavane zipitraka amin'ny tany. Zay tsy agnandrabosike mbola nonoene koa zay ampidinay amin'ny tany sagnatriany vava. Aleone lavitra zay nandika tany masiny. Nanangira tany fady mba fahinay zay voajoro tany malandy avoajoro amin'ny vola fotsy amonogna mazavaloa amin'ny amare. Fa koa nareo telo ataoko hoe efatra. Aloha ataoko efatra reky lahy igny baka dignako. Ataoko par zokizokiny le raha. Norbert Lara Ratsirahona, Marc Ravalomanana, Ery Rajaonampiana, Rajojo Andry Rajoelina. Anareo ny 4 rasy tsy nafoaka anareo tamin'ny fitondragna nataonareo. Aloha asesiko. Andriamatoa Monsieur Norbert Lara Ratsirahona gne. Anao nagnano transition tamin'ny fotoagn'andrany. Nagnino tsy ataonao bilan ny transition-nao taminao nitondra. Aboazay vahoaka, ambarazay vahoaka, nandratsy, nantsara. Izy koa no olo mariny teto amin'ny tany sy ny firenena Madagasikara. Ataova bilan, aboazay. Ary anao tamizay Norbert Lara Ratsirahona nataonao agnarana tokonao hoe
AVI asa vita ifampitsarana niany za magna croiser les bras Norbert Lala Ratsiraonagna mba boazy koa ny publie amy vahoaka ho hitantany ho hitan'izao tontolo zao hoe ino ma le bilan nataonao ke hoe asa vita ifampitsarana nagnino anao tsy mipody faindreny na faintelo na fahafolony karaha nataony tompoko la Didier Niasa Ratsiraka fa anao nagna transition ambaleo valizy ary nahaiza ny vahoaka malagasy anao telo amy telopolo tapitrisa monsieur Norbert Lala Ratsiraonagna anao dia mpagnakorontagna ny Madagasikara tseniky nisy raha nandalo tamy Madagasikara koa tamy fitondragnany Vandimby tsy nahitagna anao tsy naharignesagna anao fototry rangotany afo ny boany korontagna jiaby teto Madagasikara nanomboko anao nagna transition jusqu'anao voly niala tamy transition anao jusqu'aniana mareny tetiny ray aman-dreny aminay avaratra agny Norbert Lala Ratsiraonagna ambarako anao misy volagna zay amin'ny ankaragna agny fagnevanao koa fa fatsiky loko moustache-nao koa fa pindro vy mangala droite pitraha dikan'izegny anao fa sojabe fa antidaly fa misotro ronono ke niany mbola tsisy tahotra tsisy ainatra nareo mahasoja be nareo nagnary ratsinety teto amy firenena mbola masaky mivola hoe za zay fitondragna avy eo tsary ny contre-aviko fa nitoanako foana ray aman-dreny aretin'olo be aretin'ny soja be ary fo na izy vo ny maladie d'Alzheimer na izy foary ke tiako ai amindroaroe io misy anao Norbert Lala Ratsiraonagna raha jiaby nataonao teto amy tasy ny firenena aza batoigna vahoaka aza kadalenao vahoaka fa koa nisy olona agnapotiky fitondragna teto Madagasikara Norbert Lala Ratsiraonagna masakeo fa matra anao olobe anao tiako mamaly anao hamaliako anao koa mbola tsampy anao volagna anakazy matoa anao niany fagnevanao fatsiky loko somotronao pindro vy pitranko igny fa tsy nanjary nataonao rango zay matoa anao niany halam-bahoaka aloha alan'andrina mba mbaraza koa Norbert Lala Ratsiraonagna mba boa bilan nataonao nde ratsy nde tsara tsika amizao hoe 4% ny tsara nataonao 4% ny ratsy nataonao agnaranao ny Ratsiraonagna fa anao raha ongo foanao niany parce que anao tsy mahay mipetraka amy sezy tokony pitrahanao nipotenao Ratsiraka nitondra nipotenao aza Felbert nitondra nipotenao i Ravalomanana nitondra nipotenao i Rajon Mampiana nitondra nipotenao koa reky lafarany teo anao boko mivolagna fa hoe anao madio azafady aminao zalahy anao koa fa tsy agnaja-tegna anao zazoko be koa tsy agnajanao parce que olo koa fa soja be zegny ajegna mangala droite zany matetiky eto mivolagna aminareo soja be reo anareo koa fa nisotro ronono
mangalaky tampokarokaroa ny dadilana koa tsisy mbarazany fasao zo aminay eto 5 € 10 € farany lafo andy fasako samasy anao malandy andy fasako radio hely karaha ty anao ratsiraona anao mipetraka amin'ny vodimanga agnaty lakoronao o anao fifiko mitandreny vaovao aza mikapokapoko eky fa nataonao tsy nanjary ao agnatraka ho zay varatra igny araiky zay miamby ny bilanao za lalaronao repère ratsiraona hoe nanjary sur 4% tsara nataonao a 4% ny ratsy nataonao koa sakinao mampiboaka zegny eto ambaranareo izy nareo mpiaradia aminany zoky bendroa zegny manarakaraka io volaniko aminareo anareo ma maladie d'Alzheimer sa nareo foire pété plomb midika ambanibaniny za monsieur Marc Ravalomanagny valiany Marc esto napetrako taminao Marc Ravalomanagny anao Marc Ravalomanagny agnontaniako fa tsy delila kely tsisy problème ndraiky za aza pitivinao igny zandrilako iny ndraiky za tsisy raha tsy nataony delila kely mataony anty za mbola mankatoa izy fa anao Marc Ravalomanagny anao boka misehoanao mahery mivolagna rôly anao misehoanao mahery volagna anglais ndre valianao volagna anglais za Paris fa tsy volagna anglisman io ataonao vantara aminay eto Marc Ravalomanagny mba ambarazakony sakinao volagna hoe tamin'ny ara-dalàgna nangalanao fitondragna tamin'ny 2002 valia boka za ino maha ara-dalàgna nangalanao fitondragna tamin'ny 2002 azoviny nandesinao ny tety faty nangalanao fitondragna tamin'ny 2002 zanadambo zegny anao vola mitetandraza zay evahoaka ty hene raha hoanay koa mahavintsiny zay sa tsy mahavintsiny zay fa tsy anao tamin'ny 2002 nandika lalàgna nagnitsakitsaka lalàgna nagnano zay raha ataonao niananao vola hoe fitondragna ty ne tsy ara-dalàgna ninao ara-dalàgna ambarazako ny Ravalomanagny Marc aboa maha ara-dalàgna ninao 2002 ndraiky anao lany 2e mandat ataovao koa bilano miambiny koa zaba zava boko ndre zama Patrick fonangataka aminareo dossier ny ty côté anao biafina anareo nagnatriky raha tamin'ny Patrick Rarimana tsy sakinareo teny fotony iny anareo tsisy preuve Marc Ravalomanagny anao fa soara dada araiky ny sojabe anao fa soara dada Ravalomanagny navandefanao vahoaka nanomboky 2002 jusqu'à anao niala teo iny promesse nataonao zay vahoaka masaky mifamatra anao rehefa za lany eo de homena mahazo 4 jiaby anareo aia 4 natirinao aminay io anao bokoa nagnano fantara fa hoe anao nagnamboatra goudron jiaby araky Madagasikara contrat tamin'ny andrany ratsiraka ndraiky Zafelbert P. Aleram nitohizanao nagnamboaranao goudron du sud au nord de l'est et ouest Ambaribe Sainte Marie fa tsy anao ny andra nataonao nampitombo namelatra orinasa ty kono zegny doko ary anao nagnaparitaka le orinasa ty kono ane
aboazay taratasy mivolagna fa ara-dalàgna nangalanao koroa, nangalanao somakodis, nangalanao tranombarotroso, nangalanao la marseillaise, compagnie malagasy nisy te jiaby nalenao. Aboa amahamariky raha valy managna anglismany anao fa zay ka za ribribegna zalahy. Na ino ma question petrako aminareo tsy sakinareo voliagna valiagna nefa za masaky mivolagna anareo. Nitondrasanao nandifasanao zanadambo zay tamin'ny koty. Adignanao tsy tsaroanao. Ray aman-dreninay olobenay tagny amy koty mipotipotehy reto zanadambonao reto. Niananao magnano mefa fitondrana ty ne nalaina tsy tamrary. Anao voalohany mpitondra nangala fitondrana ta Madagasikara tsy amin'ny ara-dalàna. Zany hoe anao Marc Ravalomanana nampianatra izy ro latafara reto ny atao hoe coup d'etat fa tsy ny vahoaka ny tolona. Aza ribiribegna vahoaka ke anao niany koa Marc Ravalomanana dada fasoara pitra agnaty lakoronao misoma ndraiky ry zafinao fa 21 ans e zafinao e kelikely eo anao nagnana zafy faro e mbola marary. Ny nataonao ara fa nahampy zay ke intsakaiky aviany zanakanao zafinao. Izy ty moa Madagasikara hitanareo pays des royaumes. Hoe miala anareo babandreo avy koa zanakanareo boko koa avy koa zafinareo. No azafady e. Azafady e. Hoy izy irany zoky lasa reraka zay aleoko lavitry manangana maty ny galeny toy zay nareo. Ambaranareo dignany raha nataonareo zay. Mitady plasy anareo vonenareo zay lakoty. Mahazo plasy anareo vonenareo zay lakoty. Io koa ne problème tsika lakoty tsy mety misy jery. Fa vonen'olo, donahan'olo, milatsadra, mbola egny. Zegny koa boka mafogna atsika lakoty. Za boka tsy voadindreo, za tsy mitsitsy amindreo. Fatelo, ery raja mampiany. Anao ny tsy haiky bilelony tariminy Rajoely. Tam transition Rajoely taia placenao ministre ny finance. Ery raja mampiany. Mbo avy any za boko zandasio. Tsy haiky bilelony tariminy Rajozo anao. Ery raja mampiany fa zay ka za ribribenareo. Tam finance tao nisy anao tam transition. Nodina agnano vaza miady anareo, somenareo tam resaka taogno vahoaka. Izy koa tsy ampitogno karaha zegny, tsy afaka milatsaka président république, makatsia godrogodro jaleby tsy ako nino. Nilatsaka anao. Nde za mbola matoky anao tsy lany ara-dalàgna koa. Fa kory atao, tsy soa vahoaka nainginy. Fa anareo telo mirahalahy teo tsisy lany ara-dalàgna. Ary nandika lalàgna jiaby nareo telo. Tam fitondragna anao, ery raja mampiany, ataovao koa bilan. Aboa koa raha misy. Ny tsara, ny ratsy. De io zay vahoaka amizao hoe aino nisy kokoa. Le tsara sa le ratsy angatako aminareo telo bilanareo zegny.
faran'le raiky faralandro io raha Jojo andro rajo mampiany andro rajoela nirina azala raha Jojo rango 2009 anao fa gogo raha Jojo jusqu'à 2025 anao gogo za fa nitantara fahezako anao Tananarivo raha Jojo 3-4 fois teto koa nisy malagasy pourri gogo tsisy mandilitra anao raha Jojo andry nirina rajoela tsy manana stabilité politique anao tsy manana hazonda mosigny anao colonne vertébrale zegny zéro aminao rajoela antsoitin'olo ambirambority na tsapa vahoaka est-ce que anao nalahelo vahoaka amy raha nataonao rajoela anao boka mety vola za tsisy olo ngadraiko oui tsara anao nigadra olo fa baiko baka aminao igadran'olo olo azoviny baiko azoviny nanjakazaka ary azoviny nagnambanimbany vahoaka fa nagnambahoaka alenao tany masiny tsy nasianao fotony niany anao a Dubai agny parce que anao fa tsisy taratasy anao zao ne alefiko aminao hira io baka io vita politique générale dédicace alefiko aminao baka io hira ty raha Jojo nino raha mba nanjary bilan nataonao ke nanjary teto amy tany sy ny firenena raha Jojo nanomboky 2009 jusqu'anao niala to 2025 namon'olo isaka 5 ans anao mamon'olo pendant période anao mitondra migadra olo isaka 5 ans anao mamon'olo pendant anao mitondra migadra olo 11 ans tamy fitondragna anao mbambara za indro nataonao tagnatin'ny 11 ans école tragno vato mijora école nde tsengy mitsaiky mianatra izy fa mirira riba jiaby vakivaky zegny natao hoe l'école soi-disant hoe manara-penitra aza-padoagna vahoaka malagasy anao ne bado e anao ko bado rajoela anao zao mahita normal logique raha Jojo raha toanao Dubai agny mandeha milingilingy amy tany tsy tokony idiranao anao mitondra titre hoe fa za président de Madagascar président de Madagascar ino anao na ino anao nilefanao anao koa nadio anao tsy tokony milefa zegny hoe problème nareo e anareo tia magnano politique mampadio tegna le raha avy amizay le tsy vakigny tsy tandro vavanareo nareo milefa may moa nareo milefa aza milefa bako Sarkozy koa namanao dalagnanany teto ene français zay izy tsy nilefa zay tsy nagnegna izy fa izy fo tsy nampodiny amy place Hollande misy raha nataony tsy nitiany vahoaka teto zay tsy nagnegna reo tsy nilefa fa reo fo tsy nampodiny amy place Macron mbola point d'interrogation bon de toute façon boka 2 mandats izy fa vita mandanany fa magnino milefa anareo magnasa raha tia tandrazana malahelo aminareo vahoaka malagasy zao makatsy makary anao milefa olo milefa zay mpangalitra olo milefa zay mpamono olo milefa zay mikatramo olo anagnan'olo trosa zegny milefa ataonao nilefa tsy nanjarinao tony na za tsy milefa Madagascar na za tsy milefa andafety ma za tsy milefa zay tanyboako jiaby za madio parce que za tsy nangalitra za tsy namon'olo za tsy nagnodikody fanagna-pirenena za tsy nandafy tanindrazana anao ne rajoela toute catégorie et option de Madagascar nataonao raha Jojo
naondragnanao are-pirenena nalafinao tanindrazana ino koa vonenao olo gadrenao olo koa aminareo telo mirahalaby reo anao le plus pourri président de la république ta Madagasikara. Za tsy maheky na le mpiarady aminao ny pourri aminaka capitaine d'équipe koa fa tsy nanjary dikan'izay équipe pourri. Tanao zay Marseille zay tsy maly entraîneur anay fo nadosinay zay nagnano intérim zay miamby entraîneur vaovao parce que tsy logique raha nataony. Izy tsy nitandigniny zay adhérent membre supporter club supporter en Marseille nadosinay izy tsisy maly droit nazy jiaby fanagnana jiaby ale dégage. Ke anareo koa niany tsy nanjary nataonareo nahampy nahatofoky zay vahoaka nataonareo efitra mirahalahy aza mampitsinjaka olo. Anao ma mihevitry anao tamy kavô sa anao mihevitry raha Jojo kaledescope sa anao mihevitry aia agnaran'ny plasy ary igny afasin'ny Tanimora teo boka naezako izy voalohany nagnano kidijiji vandinany io tanareo cercle mesin'ny Tanimora ho an'izay mahay Tananarivo lalabe manonga mandeha Fort du Chêne igny zay mipetraka agnabon'izy io juste ambaniny eto ao tany fagnanaovany boom de jeunes jeudi après-midi taloha tsy miantra jeudi ndraiky samedi parce que misy tragno lavalava malany zay io. Anao koa ampeny anao anonga cercle mesi en face io teo misy tragno lava zay ao fagnanaovagna réception. Tao fampandihizanao eko loatra anao frère fa za tsy voaribribinao amizegny mialy olakadalenao anaovanao mamilela fa za tsy vohodikodigninao amizay za radioela eko loatra anao karaha posinaka ary za contre amy raha tsy manjary ataonao vahoaka za mampifao vahoaka za tsy mesy wala za tsy mahome fa vahoaka ambanibaninareo tsy mamango aminaka. Anareo efitra mirahalaby reo tsisy manjary donc anareo zao tokony magnano sipozy ho anty-mahory ndraiky ajojo mangina amizay fa tsy nanjary nataonareo teo mataonareo nalohany vahoaka matoa nisy tolom-bahoaka taminareo telo mirahalahy reo efitra mirahalahy reo dikan'izay nareo pourri nareo fa tsy zay tsy manjary ty karaha ty ro jiaby mahita raha volay Jojo za koa tamy placenao nanomboko anao ny sakanany aia ta Addis Abeba igny même jet privé no tsy nahazo nibetagna miandra vatomanga baka ndraiky tsay Christian ro mba niodikodigny ro boko nyjoso fa nao tsy niodigny sady tsy nibetagna retour à l'envoyeur raha Jojo intsakiky zay gasy fa tsy namezanenao nationalité ne sintrany koa za mety izy ty mba managna nationalité aroe droit-nakazy igny agnatin'ny lalàna internationaux za tsy raha-mpagna politique karaha anao magnano politique za fa za tsy ndeha hipetraka ho président de la république tsy andeha hagnano premier ministre ny vahoaka miaigna agnatin'ny fiadanana zegny niriko fa tsy vahoaka andeha ambanibaninareo ke eto za magnambaranareo efatra mirahalahy reo biribiri tsy tsapaigna zegny raha mifitombena fa cerveau zegny raha mikabeso dikan'izegny aty mandiniky asa fangaro matoa ro io nataony Zagnahary fankalavitry presque
1 mètre. Dinia fa Zagnahary ny tsy nandeha l'école fa izy mahay raha ary tsisy olo mahay raha mandilitra Zagnahary tsy nandeha l'école fa izy mahay raha ary tsy misy olo mandresy fahaizany Zagnahary fa tsy anora Jojo tonatona karaha bateau tsisy boussole wala karaha boty tsisy le egny miagna magnandesindriaka fa lany klebaka fotony ino fa komasy kajo koa baka ro katara ro amin'ny ro mivady mianakavy mivoro a Dubai eo kajo baka mariny koa ny katara raha lanenao fa nazone volamena anao jiaby aregna anao jiaby nino koa anao tokony prépare valise raha Jojo miala a Dubai eto fa zay impake amizay zany amagna bateau sans boussole tsy hainao miambigny narendra sa miambigny talio sa miambigny varatraza sa tsy haiko miambigny cyclone hitondra bateau misy ro mianakazy aio tsy eto volagniny Addis Abeba io mambaranao Sainte Marie ke hoe no niala Tananarivo hélicoptère mibetagna Sainte Marie nalegna avion militaire nandeha a Dubai kelera koa za teto fa nagnambaranao raha Jojo io nangalanao tany masigny aby ro sakatia no sy ranja no sy mitsio sy ny magnodidiny tsy voatanisa eto fa nivolaniko anao teto raha Jojo ty fenay ranomasy io ko mbo iadagnanao Madagasikara voilà izakeo izy tsy mikoafy voilà izakeo izy tsy mikoafy anao zao na ino anao zao na ino anao zao le raiky volagniny magic système hoe Mamadou sans les papiers ke anaro aza mankadala zay hevahoaka zay tsy bado karaha anareo besa raiky azafady zay tsy bado karaha anareo ke niala anareo agnadio tegna ampisy lambanareo javel asianareo blé asianareo clean tsy haiko vaoliny tsy haiko nino anareo servety nampiasaigny baka ansaigny maloto agnarany araiky fa fotsy fagneva fatsiky loko sombotranazy jiaby fa pindro vy araiky soranazy karaha tsy haiko edy fa kavao aby sorandreo jiaby ny vandy ndraiky fagnambaniagna vahoaka ambila io Michael io présidentne io zanakane koty ary io reharehane lakoty iky nefa nataonareo tagnatiny 25 ans tsy nanjary raha nitondrasanareo Madagasikara nataonareo velo-tegna Madagasikara anareo koa madio ampidiana amin'ny Madagasikara ariagna jiaby nalainareo anareo koa madio ampidiana amin'ny Madagasikara zay contrat nandafosinareo tany malagasy jiaby anareo koa te tanindrazana ataova papier A4 noir sur blanc ampidiana raha ne jiaby nandesinareo bolombolinginareo agny fa zay ka za ribribeny ambaranao raha Jojo arabo andefitra aminao le anao koa taratara elo anao mbo adosindreo fahignana katarany ke eto amle politique générale zegny ipodianako za mitodika amitsika vahoaka atsika nafoy namony zandritsika atsika nafoy nandatsika lio zandritsika 2025 atsika koa tokony mafoy hoe non vita nataonareo zay tsy mila nareo eky miala ino raha tadiavitsika zo
raha tadiavitsika zao ny simple état fédéral. Fa zao raha patsaroviko atsika vao ro ne magnano atsika gogo hoe tantara di non. Nanomboko mandrea mpiadanagna izy ray mandre nagnisan'ny taky eo ny état fédéral io raha tsiraka. Nino raha nataondreo? À chaque fois misy le fitakina état fédéral na le fizakantena party décentralisation kortagnindreo fitondrana. Fôtony tsy tantindreo mihitsy le décentralisation réelle. Modakadaliandreo atao décentralisation, atao décentralisation. Magnino jusqu'à niany? Za nangataka tamin'ny premier ministre. Izy nivolagna tatamatany hoe ho apetraka efa nikoriny dossier le amin'ny trano. Monsieur le premier ministre, aboa lalàgna loi ordonnance zay mbola azo fafana, aza atao ordonnance anao koa andeha agnapetraka le état fédéral na agnapetraka le décentralisation. Fa ataova loi décret en fomba officieux agnapitrahako ny état fédéraly ny décentralisation eto Madagasikara. Monsieur le premier ministre, tsy mandany ankara zegny ary tsy manderaka anao cachet sy niava, voilà vita. Fafa abrogé amizay io 73 013 014 73 015 io. Fa zay ka atao blablabla. Fa firy andro anao nivolagna ziny monsieur le premier ministre? Aia suite? Aia suite? Marigna atsika zao mbola agnatin'ny alahelo, mbola agnatin'ny fagnamboaragna havatsika tamatavy. Fa zegny tsy tampagna boanareo le lalàgna. Anareo karaha mivory isaka semaine. Gouvernement sy ny ministre. Aboa! Anareo mavita magnaboaka nomination ty, nomination ary, nomination droite et gauche. Kaniny tsy sakinareo boaka le lalàgna. Aboa le lalàgna. Fa hoe natao fampanginan-jaza ziny, baka hoe, premier ministre ty, toany atsika côty, la côte fa ty agnapetraka kelera koa. Karaha io nataondreo. Ino? Intérieur ny rehetry moto iny, fa firy semaine zay, fa firy andra zay, nisokatra amin'ny fagnadediagna. Azalahy ndeo oltsy volontaire niroan'ny Ben Laden fo taia ta États-Unis. Quelques jours après fa hitan'ny zaro Amerikanina hoe fa filany nagnano raty. Fa nitsika mbola tragno firy 8 chambre, tsy haiko 8 service ndretry. Niany fa firy jour, firy semaine. Fagnadediagna io tsy nikinibegna. Raha niretry tagnatin'ny ray. Maro fagnadediagna zay tsy mety mifody varavarana fagnadediagna. Za teto fa nagnambaranareo vahoaka any. Igny volako. Fa nefa io. Ifa nefa io. Fôtony raha nambarandreo DGPI tambany tao afa. Raha nambaran'ny ministre afa. Na iny tsy naboaka confirmation niany. Raha nambaran'ny DGPI. Le mpiambigny ny intérieur. Zay nivola fe, misy olo efatra ambony agny. Na bako ministre, olo araiky, police araiky nandeha zara tagnapitain re. Non, mais attends, non. Izy ty makarata yamsy. Ifa maliagna hoe, signinetsy karaha zegny signy. Non. Asa somegna karaha zegny zay eza la. Zay tsy bado. Zegny raha tsy manjary hita fa nataonareo, tsy tianareo président ne mon colonel Michael magnara tsara mitsangana mahitsy.
nareo toujours man cinéma mibadika cinéma mibadika ry anapotena ro zay hela koty tsy agnapotiky izy toananay nde izy koa izy nagneky volagninay monsieur le président mila trano après 2 ans zavatsika izy ary zay agnara-maso fifidianana partout Madagascar fa tandrema fa zokibe malaky mivadiky anao koa nivadiky amy vahoaka anao fa ivadiany zokibe edy aza tsy raha mitsitsy eto ialako tsigny amy vahoaka malagasy jiaby maneran-tany maneran'izao tontolo zao nizahako ny confirmeko le resaka maramila Russie any le hoe navy Madagasikara non tsy agny lalagna OJB Poutine ndray adala fa izy tsy masaky andefa maramila amitsika any donc ialako tsigny amitsika jiaby ialako satroko amitsika jiaby les formations bon dédicace notre raha Jojo mandini anao nga anao tsy ndroasiny anao tsy nitorova ta Madagasikara fa anao nagnano ino ambatry natapy anao tsy nariagny fa nagnary-tegna raha Jojo volaniko zay ary eto za mitodika aminareo mpagnaradia amy raha Jojo indrindra fa anao inga Philobert zao ve agnaranao iny mila vonjy aseva mipetraka olonareo fa izy pourrituran'olo fa zay ka za pitsinjanareo ke izy ane mbola président république nino république nino Qatar ay donc izy magnano président république isa tsisy place-nazy en France ny tsisy place-nazy à Qatar Madagascar fa tsy azo dans le océan Indien bon andeha lakoty atsika ikoragna lakoty atsika en général atsika vahoaka lakoty atsika maro anisa plus que le olo fovoatany fa zao izy tsy olo jiaby fovoatany ny ratsy aloha zaveko zao koa misy mivolagna hoe fa tribalisme raciste non tsy olo jiaby Antananarivo ny ratsy zany hoe tsy ry ratsotsiky ndraiky ry maintso malama jiaby ny ratsy fa vraiment azoko atao ndraiky koa zako en pourcentage zegny azoko volagniny hoe 70% donc ialako mivandy hoe ratsy ro ratsy ro satria nagnino ro maro amindro tsy mankatoa ty fipetraka ny état décentralisation ty ke za mivolagna amitsika lakoty atsika mila mitambatra vraiment atsika mila mitambatra na atsika Madagasikara ao lakoty zegny na atsika diaspora aty ivelany fôtiny zalareto nambariko anareo teto ry vahoaka lakoty efa mikonokonona fa magnaboaka vola gauche à droite ro amin'io tsy miasa tsy hainao aia zao andreo vola mazava ho azy mandafy fanagnam-bahoaka mandafy arim-pirenena mandafy tanindrazana de ro amizay mahita vola paritaka igny le hoe vola maloto tsy déclaré karaha ny angay tenikilotro ravatomanga rozy io ambariko anareo ry lakoty namagna rahalahy na bavy ray aman-dreny sotrabe jusqu'à aty ivelany aty ampidivindreo le diaspora koty ndraiky le diaspora ny plateau tsy jiaby edy volaniko e fôtiny nagnino indro fa atsika lakoty aty ivelany aty matanjaka diaspora atsika de rozy io koa magnino commencendreo baka aty koa zio baka hoe olefy misy ajery atsika
misy ajery atsika aza magnano karary sasany niala baka taty nandeha tagny tamin'ny etam-bariobe tao nandeha amy plateau diaspora marina anao diaspora anao mipetraka andafy fa anao tsy diaspora politicien fa anao mety diaspora sosialy fa aza magneky aposin'olo amy tanànanao anao diaspora anao andeha agnapotiky le politiky zay hitadiavany vahoaka agnapitrahagna décentralisation budget provinciaux fédéral état za misy tokiky misy za tafantantegna hoe rehefa mafanamon'ny pesosy koa mandeha mitety faritany amizay tambotsy nisy taminay tamin'Marobe tao nambarako anareo teny sy tamin'ny semaine agnaby hoe misy koa zao ho avy andeha agnasandosandoko fédéralisme tsy haiko nino baka Diogota navy taminay tao namorimory olo tamin'ny salle d'œuvre tary tamin'Marobe nefa ny objectif-ndreo d'après regroupement nataoko za tsy contre antoko politique nareo vilominareo droit-nareo zegny fa vahoaka aza ribiribeny hoe fa amelogno ndraiky ny antoko arema za tsy contrairement contraire za ny tia fitondrany ratsira fotony hitsako niaignako tamin'za nianatra ary za mbola mpianatra fitondrany ratsiraka avy anao donc atsika kaza magniky ribiribendreo tsika lakoty fa rozy io ne mandoky mitsakaraka tsikompaka mitsakaraka zomaty mitsakaraka polystyrène mitsakaraka nino andretondreo motro andeha hiampidivandreo tsika malagasy samy malagasy misy ajery atsika lakoty 25 ans ro tio ro tsy natsapa atsika ro tsy nijery atsika ro fonahendreo Madagasikara ndrozy araiky tamizay 25 ans zay araiky nitondra 7 ans araiky nitondra 11 ans araiky nitondra 5 ans 25 tsy haiko 23 tsy haiko 24 aloha boriboriko 25 mampamora konty nipotegna tsika ka lakoty société tsika ta lakoty nivonegna nalegna tantsika nalegna tsy amin'ny aky atsika lakoty misy ajery o za ino amizay raha misy amafisindreo le fisiny club 48 io boka club miahy fatsikiloko somotro vy raha tsy rahonagna Norbert Lala izy any mididi club 48 io atsika mikoragna azy io ke atsika lakoty ko andeha mpisarandreo vaza andeha mpidivondreo amizay tsika zahava fa maro amindreo olobe tsika le député tsy haiko le maire tsy haiko nino fa mivadika amitsika koty mandeha miaraka amindreo mbilaro mandeha soavadia bon voyage boriboriko andesin'ny papango magnaraka anareo topia vato mbola tsenika mpaefa nienkariny atsika lakoty ko miaraka mitambatra fa tsika zo maresaka raha mila ataondreo tsika io ary atsika koa mizaha amby resaka tafiky malagasy na maramila na zandary na polisy io boka karaha ataony en français to anao koa midriky amy laposte nde laposte abimape en français to idiranao io tsy maintsy misy entier nde grande poste en ville io idiranao io tsy maintsy misy entier karaha zegny koa raha mila ataondreo io point stratégie jiaby mila apetraka andreo olondreo ieliminena atsika tandremo
mifoazatsika ambarako anareo ny raha misy atsika mikoragna azy io Lakoty zanaka Côtier zanaka Lakoty directeur na PMF ne Ambaribe raha misy niany ambarako anareo raha misy niany zanaka Côtier na hoe Lakoty directeur na PMF ne Ambaribe iny raha misy niany teneny olo tsy hainao boka ia nomination tsy hainao boka ia tsy par ministériel tsy par gouvernement misy olona ndesindreo aminay ao Ambaribe eo forcegna agnano passation amin'olo tsy hainay boka ia parce que mila dosy le zanaka Lakoty directeur na PMF aminay ao azafady anao ndre zanaka Toliara anao ndre zanaka Tamatavy anao ndre zanaka Fianarantsoa anao ndre zanaka Majunga anao ndre baka Sainte Marie indrindra fa anao baka amin'ny Ambaribe io ambilazany kane directeur na PMF ne to tsary nisy problème aminay fa problème nisy teo le olona mididinisa tagnatin'ny PMF t'Ambaribe nisy raha mampitokiky zao za aloha tsary nahita mba ambaranareo za kony volagna aminareo aminaka kony hoe ta eo ma nisy olona agnano passation tsy atregna be maso tamin'ny PMF taminay to tsy azo atregna to ro tagnabo amin'ny etage to forcendro babala iny volaniko anao kaza misigné boko anao kaza avy eo nde no avy eo aza mivola mangina sipozy aza signavi ro comme tous tagnanao agnabo volaniko ataova message aminaka za ivolagna ke eto za mitodika aminao ministre ny transport maritime ministre ny andranomasina olo miasa tsy mijenezay vahoaka olo miasa tiany vahoaka mba aza andeha dosodosonareo place pour rien zay tetony taky ary mbola agnatin'ny fitakiana be ny tanànany Ambaribe iny tsy agnatsonareo izy miambigny nino anareo agnadoso izy miambigny vahoaka ijotso amin'ny lalabe amizay adosoa fa rangoela koa zay nivolagna aminareo hoe meranay io mamono zay Ambaribe parce que bato tribunal na iny tsy tapanareo tribunal nazy fa hodikodinareo karata beloty sadony fa olonay ne miasy zanakanay zo rahalahinay zo fa nareo mila magnapetraka olonareo tiaby dans toute l'île de Madagascar non tsikeko 99% za masaiky ny volagna anao midika amin'ny banky ne tsy malama fa anao tsy mahita jo ndraiky mboty me tsy malama fa karaha zegny koa bureau mpanjakagna jiaby me tsy malama ndraiky ratsotsiky fo hitanao zay ne nianatra zay me raha fa zay Lakoty tsy mety misy jery zay problème ne tonga vasaigny za fa nivolagna teto retour de flamondro io mare anareo koa tsy hitambatra mare retour de flamondro io volango aminareo sany izy boka izy fa komasa bokandro aiza raha olo miasa magnajasana parce que ambarako anareo vahoaka aloha reny ministre tsy voahodikodindreo saigna amy kolikoly boka DG ny PMF ny Ambaribe magnanasa anazy correct izy mba ambaranareo za kony aia misy lalagna mivolagna hoe ndray États-Unis za tsary nahita olo agnano passation itondrasana huissier koa tsy taminay atao niany to tamin'ny Ambaribe to nitondrasana huissier olo andeha agnano passation oh monsieur le ministre ny marine marchande
mba boazako ny lalàna zay mialatsigny aminao zalahy. Nagnino moa olo miasa forcenareo hagnano passation, tsisy problème aminay ato. Fotony tsy magnaraka kolokolondro. Ary anareo koa mandeha aminay ao. Olo magnodidigny izy ao jiaby olona PMF aminay Ambaribe ao. Ratsotsiky. Ndraiky Mercedes, tsy hainao ro 1924, tsy hainao ro 1921. Zegny raha nisy taony ary le magaga ialako tsiny ialako fondro fa za tsy maintsy manongony agnarana ore tany ore fandrakana. Misy viavy zay zanaka ny kota baka amin'ny sambrany be mazava magnano lohandohany zany madame Raisa zany magnano lohandohany mitariky reto agnano forcé passation mizalaty. Madame Raisa mampita en place no. Teny za tseniky nagnaboaka dossier anao maloto. Ty Madame Raisa amin'ny Ambaribe ty, anao pitra aze diranao io. Ambila manafinay io. Fa zay hempaka. Olo tokony adosa riny ndao tondrasanao huissier. Fa tsy olo miasa. Teto za fa nivolagna matetiky 3 fois za koa tsy diso. Nampatsiaro ministry ny marine marchande za, ministère, ary indrindra no ministry ny andranomasiny sy ny fitaterana. Nivolagna za teto. Reto olo ny APMF amin'ny Ambaribe ao ndraiky ankifigny reto. Tsy compatible amin'ny asandro, tsy haindro asandro. Normal ro magnano kolikoly. Izy koa PMF aminay avaratra igny, o tsy sera pari, pourri. Fa izy ndray koa anao Madame Raisa. Izy ngizy gn'adoso manafinay. Fanojatsika. Anao dossier anao tsara be aizanao hoe azovizoky be magnaboaka dossier. Ary publieko. Io nena volako magnajo anao mon général Lilson. Olo tokony adosonareo tsy adosonareo, fa olo tsy tokony adosonareo aminay ao. Même Diego Ambanjambilobe Sambava Voemaro, province ny Diego. Ary zoto maherigna Madagasikara. Am topo ndraiky domaine. Ny alertenareo za teto aminay am domaine ndraiky am topo ao misy raha grave. Non, lo nagnano nomination lobaka na aveo même chose mbola rythme et cadence. Tsy hitako ny raha nisoloagna le raiky to taloha. Zay venareo boko mandeha mitety fatry, mandeha mitety district efa fotoagna fagnovagna zao, fagnovagna Alexis iany Koutizafy iany Alexis. Diego mitaregny olo am tany. Ambaribe tsy volagniny. Tsy sakinareo kity. Fary directeur ny APMF. Zany mahita publication d'elle kely. Magnajo anao Zandrila Fidèle Razanapierre. Oui, esory DG ny APMF. Igny tegna chef ny kolikoly. Est-ce que nadosonareo? Est-ce que nisoloanareo? Jusqu'à niany publication ny Zandrila Fidèle Razanapierre mbola mipetaka any. Monsieur le ministre, ino tsy agnadosoanao io? Sa io magnatriky pesosy aminao ambarazebaka. Ino raha misy? APMF. Ambaribe kaba. Fa fotoagna maromaro za teto ny volagna. Nagnambara. Ro APMF aminay ao tsy compatible, tsisy raha haindreo resaka andranomasy. Fa anareo zao tsy hikoropaka, tsy hitsanga, koa tsy hamon'olo ranomasina aminay. Akory, ny raha nandalo tambotsy. Ino raha nandalo tambotsy? Ny chance anareo le tambotsy iny 14 février. Fa zy koa tsy 14 février teto zany agnasasanareo jiaby.
botry andeha nosy faly surcharge tsy haiko firy tonne de ciment tanatin'ny botry tsy haiko firy tonne de ferraille de construction matériaux de construction tanatin'ny botry io normal izy mitokotany normal izy mitokotany egny anareo zio io tongotongo zany vola aminareo APMF o zala trop zala raha aminay ranomasina io fa aza somenareo ranomasina io hoe tsy nijirenareo tsy ministre anareo tsy DG nareo tsy anareo agnatiny io anka le olo araiky ary ny antiny sambodobo tsy raha defonany sa tadiavinareo en tant qu'izy directeur ny APMF na io sambo miboaka izy andeha keny fasandreo sasandreo satria ambarako anareo vahoaka tsy voa velondreo mikolokolo baka directeur ny APMF ny ambario be ninazy plan izy koa sy fa mandeha magnano contrôle sambo za masaky magnapary azy tsy fomba zala io magnano kolokolo nde volagna izy anao miako tragno vata miako avion miako zay hoe milliard i tsy azonao amizay fa zala magnodidigny reto zatra zegny zegny mampavara ontsagna lakoaky aminay io e nivolagna za teto anareo ndraiky poatro amy lakoaky io sagnatria ny vava volaniko mbo mon'olo maro anareo 45 minutes nay io tsy nijirenareo membre ny APMF zegny tsy nijireny ministre raha zegny tsy nitandrignesan'ny DG zoky be nivolagna zeto parce que zoky be adala anao ndray ministre ny transport marine marchande anao ndray DG anareo tsy maresy za koa kabarony ranomasina zany zany ka omby tsy ampianariny milomagno teraka za fa ranomasina nijorogna zany nisehako arasako mitefiky tany ranomasina koa za magnozogna anareo non tsy nijiregny napodiko matetiky teto anareo e nivolagna za teto za tsy contre io lakoky io fa en général bajaj ndraiky lakoky tsy transport en commun tsy nijirenareo zegny nanginy zay aminay ao isanandra Diego isanandra ambanja tsy volagniny accident bajaj io fra regninao ko tsy folaka maratra miala fahignana écoute ça le bois de monde tsy jirenareo parce que nareo mahazo pesosy amindreo io fiera hoe ha voligny niany na efa licence zalahy tatrako tsisy assurance nangalako 50 000 nangalako 100 000 nangalako 200 000 fiera nareo amizigny fa le izy mamony vahoaka marefaka mare anareo vao mikoropaka magnano azafady ny ratsotsiky ataony raha igny zay azafady dada azafady ray aman-dreny zaho témoin au créole izy io namon'olo ary hoe sauver le viavy mampalahelo le viavy ny tsy nikita juskany ary ty amizay ny volaniko teto koa APMF igny marin matetiky za teto ny volagna marin surtout action nataondreto marin amin'ny ambarobe reto tamy Covid-19 hoe tsy mahazo voaka ino zegny raragna mivoaka karaha ty ireo migiaka mivara eo parkage eo mandalo baka ambony tragno agny ro olo jiaby mipetraka ambadika eo mahita fa ro mandalo marin ny ambarobe nagnaraha zegny mamaliety anao chef amy marin o koa tsy nagnano zay manafinao ro teto zany vola nitretre olo tamy tsy fisian-drano be tambario be olo mandeha mantsaka amin'ny marodoka ary ndre zay topy tany marodoka io fa tsara nanakagna olo mangala rano ary wala tsara nampagnefa olo sakanandreo ro misenero io nombre zerikany nombre 20 vola zegny raha nataondro marin io niany amizay ro nialamboety parce que nitokotany
dobo tsy hita botry sursage mbola botry igny tsendriky lakôky tsendriky vedety mandeha tany be basa iny koa zao excuse-nareo na APMF sy ny firongony na nareo vona fa hoe ary marin Nembarobe marin ino 2 ans nataoko ta La Réunion 10 ans nataoko ta Mayotte za mba nandeha Maurice nandeha Seychelles Maldives angatako amin'ny Dagnary mbola andehanako io tsy nikitako zany andeha za nipetraka ta La Réunion tous les 2 jours bateau marin magnano tour de La Réunion tous les 2 jours Mayotte autant temps fotoagna zegny ino magnarany sambo igny la boudeuse Mayotte tous les 2 jours la boudeuse magnano tour Mayotte ro mahita nosy be ro mahita nosy jiaby magnodidy la boudeuse fa ne marin aro tsy hainao marin koa tsy efa misy radobo andranomasy bako ro ndraiky ino agnarany vezetindreo tsy haiko akio tsy haiko nino no mais attends ny volagna za teto ranomasy io haiko be tamin'io za tombo tamin'io za koa ranomasy Ambaribe haiko ny volagna za teto tany dangereux anao koa mitsaka 45 minutes io ambavany Adokobe ndraiky Ambarivato io mitsinjo amin'ny Marodokary courant d'heure io mahery rano anao miala io no mandeha ambavany ny Kify ndraiky ambavany Ambarivato tsy vitanio courant d'eau courant d'heure tany masiny io tsy nijerenareo tsy nirarahinareo mokondoanareo fo nataonareo parce que pesosy milatsaka ny volagna koa za teto aza lahy la coque tsy transport en commun fa limite avanareo olo andesiny la coque io ndraiky bagage andesiny fa nareo koa tsy amono olo io anareo tsy ho tonga sainy aia zala la coque ny 7 mètres 14 personnes andesiny plus le manafo mitondra izy ça fait zegny 15 personnes iro amizegny karaha olo mitondra bajaj tsisy capacité tsisy permis de mer tsisy passeport de mer fascule zegny non kofa mahay manindra malette devant marche arrière ralentir alefa ty la coque nakany desako na no miasa anao ifeko non mais franchement za tamizay fa nivolagny isomenareo fa ignanan'olo amy lakoko fa nareo ndraiky mbo mon'olo sagnatria ny vavy eo tsy nijerenareo zegny parce que pesosy milatsaka aia zala olo baka ivelany na baka La Réunion na baka andafy aty na baka tseko zegny vol internationaux mijotso amin'ny Ambaribe io maro ne olo baka Ambanje maro olo baka Nosy baka Diana igny tsy maintsy hitsaka lako valizindreo tsisy helihely zawady andeha amin'ny rehavandreo saka roe valizy 3 valizy 4 non chargegny agnaty lakoty parce que mila vola pesosy plus haut que faingnanan'olo andesiny raha igny tampoko anao amizay mipetraka agnaty lakoky igny mitana borny lakoky igny karaha ty tagnanao fa mitosy rano amy borny lakoky afa mitosy rano leran'reo mandeha amizay ro zandro tsy hainao ino raha sarombaindreo parce que ro mbola mafana aloha excité magnegna versement ndraiky hitady volany 4 ndraiky hitady volany rôdy kofa miaigna amport eo maximum vitesse manety igny mandeha lohandraha igny tsy eva karaha ty adignandreo zandry regny fa fainenan'olo ane ndesindreo poany valizin'olo agnatiny amizay tsy eritreretindreo izy mandeha igny amizay
zava boka mivodiny lakoky amy momony misy rano tafidriky agnaty lakoky non APMF sady gilany gony marigniny fa mila pesosy miodiny non mais franchement zegny ve fomba fiasa zegny le fagnovagnanareo ny ranomasina anao koa mizaha vedety andeha tany Bindrefaigny anao magnisy raha tsy azonareo APMF ndraiky marin onony koa ne hitanareo io anareo ndihidrika mbavakijeja igny ndray zany noho ny agnaran'ny tanàna jiaby izy ka Majunga tsy ho hainareo parce que ranomasy tsy hainareo anareo koa miala andampy igny mahita bongo miefogny baka ho zay anareo miotaka karaha ty mitsinjo no slavo mahitsy igny ambavakijeja tany masigny jiaby igny jusque no avy Majunga tany masigny jiaby io non tsy jirenareo tsy raharahinareo anao mahita sursarindreo vedety aby reo ino tefitefo aby reo mandeha tany Bindrefaigny anao mahisy ndre lakoky fo andeha nosy ranja mamakivaky io anao magnano nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit jusqu'à no avy ambaribe non alefa mandeha io mima tsy mima parce que tsy avanareo ny agnatiny io tsy zanakanareo tsy taolan-drazana anareo zegny APMF amineo ndraiky marin amineo niany amizay ro za nagnano direct ndraiky ro manafo zay aroatiko mbola sitry magnano asa sitry baka asa sitry asa tandrignezagna zao kibe fa pesosy pitriky amy posy agny fagnajabadinareo ary fotova voilà izy io kenareo bokoa ny ty volagna aminay fa directeur ny APMF nay dosinareo atsika fampitana eto agnaboako dosienareo jiaby amin'ny APMF to tova baka za tsy menasy fa naka olo miasa aza adoso olo tsy miasa adosoa olo mamony faty adosoa zegny miangatane le décentralisation baka zany kane olone mba miasa amy tanine ampidiky vola amine fa tsy olo andeha ngorokarena andeha andafy tanindrazane mialatsiny la même chose l'aéroport punaise même chose an-dranomasina izy koa olo tiatiandreo na olo magnamiandreo pesosy l'aéroport andray mihoatra 5 kilo mety mandefo fa anao koa olo tsy matimatindreo lolo na olo resiresindreo ndray mihoatra 50 grammes 500 grammes mihoatra be minentaka anao madame fa agnatsoa ele nizalahy igny nendrako igny tsy nagnatsoa ndray mihoatra 1 kilo 2 kilo fa nanao mihoatra 500 grammes 1 kilo hely io tsy maintsy adoso misy l'aéroportnay ao koa raha zegny mampitaregny olo de apetrako fagnontaniagna aminareo ministère ny transport na antetina an-dranomasiny anareo mafakajo mahita zay lakoty miaigny tsara tsy mendriky zay lakoty zegny miaigny tsara mba tiagny amy vola amin'ny angovy fiadagnany fa zay mila poetinareo ino e volanko atsika lakoty réveillez-vous c'est le moment de réunir union fait la force za boka tsy volagna taxi brosy zegny alaka bariko izy boka isan'andro tsika marigny sprinter nivadiky olo firy maty olo firy naratra non continuer la vie est belle avec l'état ministère miasa loha amizegny bon de kesinazy tsao tsy latsaka fin de mois zegny raha mampiasa loha izy fa ministère tsy asa loha amizegny gendarme police andeha asa loha amizegny
tsikitra le pesos mampiasa l'euro tsy ho azo volan'ny deuxième bureau, troisième bureau, quatrième bureau. Koa tsy zay tsy mahazo vavany edy. Ke eto za tsy nahazo nagnatriky passation forcée tao ny vahoaka. Or vahoaka n'Ambaribe contre hoe abila eto olo io fa reto ratsy mangeaka ny APMF ny Ambaribe adosoa. Non, ty madame Raissa ty nagnizingiziny. Miambigna anao za madame Raissa. Boko taovana ro avy amy sofiny nany zegny. Samby zanaka samby rano atsika. Za tsy agnaboaka vidéo niany. Fa sary araiky aboakako vita live passation forcée tamina PMF n'Ambaribe. Sary araiky oe. Paparazina kara fa na sary. Aboko le ray saty mitsy nizingiziny t'Ambaribe fa tsy azo idiran'ny mpangala sary, tsy azo idiran'ny journaliste. Parce que ngana affaire maloto nany. Eto koa za mitandregny anao, iambigna anao za ministre Marine Marchande. Azafady zala, aza somegna fahignana ny alakoty zala. Zay koa fa tsy mila, zay tsy mila. C'est tout. Aza atao karaha zegny zay. Ya fa hitako anareo mibloky za, fa za tsy vo bloky nareo. Boko fa haiko anareo. Leo fasa. Atsika boko mikoragna momba ny ino raha igny? Ta Paris iny lo vigny baka tagny koa reo fa nagnano zo baka. Zegny ta misy zoko be nareo mila mibloky fa tsy vo blokindreo. Ke ino amizay raha misy? Mila douze. Ary tsy azon'olo zavagna passation, ary mitondragna huissier hagnano passation. Za tsy ary nahita tamy donie. Za tsy ary nahita passation andeha tondrasagna huissier. Koa tsy amin'ny Ambaribe. Fahaizandreo misy jery zegny. Resaka l'hôpital. Jiboka publication nakato APEF l'hôpital. Nisy mpianatra valo. Ouais. Mpianatra valo. Baka amin'ny école, ino agnaran'ireo école mianatra ho infirmière reto. Amin'ny Ambaribe koa baka misy zegny. Paramedy. Non, franchement, les amis côtiers, les amis Lacote, atsika misy ajery zalafa, maresaka retour de flamme d'olo ty. Ino raha misy? L'hôpital, paramedy. Atoato baka misy recrutement ho ataony fanjakagna ao ministère ny fahasalamana. Nefa ny magneragna Madagasikara maro mpianatra ny zaza tafiboaka amile paramedy sans poste. Fa zao izy amin'ny Ambaribe baka pilote ny raha jiaby amin'ny tady PD aminao aminao misy mitady lesbienne anao aminao misy l'école jiaby, mitady affaire maloto aminao, cocaïne, jamal aminao, raha jiaby amin'ny Ambaribe mampalahelo zala zay aty. Nino loatra raha nataony anareo? Ino raha misy l'hôpital be? Tsy haiko tafiboaka nianatra nandany andra fanjava taogno tamin'ny école paramedy. Merci lo ro nahazo
diplôme reo fa eto le problème fitaregnana ndre ray aman-dreny sasany mivola aminaka zoky be izoma ro hôpitaly privé sasany ro tsy mety volagniny amin'ny fanjakagna hoe mba mangala zaza tafiboaka ndray magnastazy amindro ao fa mivolitriky feno l'hôpitaly be ao tsy haiky magnastazy ny paramètre fa ino ma tsy ny fasana roro amy l'hôpitaly sasany ro sa l'hôpitaly sasany ro hôpitaly Ndragnahary hôpitalin'ny Fatima na hôpitalin'ny Mahomé sa hôpitalin'ny Joseph sa hôpitalin'ny Marie tsy haiko mety l'hôpitalin'ny Ndragnahary de mpianatra ny paramedy mijalagna stage ndero an-tanàna io fo zotsy Ambaribe raiky raha io erany Madagasikara misy problème io erany Madagasikara ro mpianatra paramedy miboaka reo mahino atsika magnatoetsaigny karaha zay ino amizay raha misy amindro tsaiky ro tsy tsaiky fankahe tsaiky samby hafa mesazindreo ro antaregny mpianatra paramedy reto zoko be zay mba nandeha nagnotany nagnato ino ma zay médecin chef nagnato ro lebilebe amy l'hôpitaly ato agnotany hoe tandrinesanareo vahoaka malagasy ary eto za mitodiky aminao zandriko vavy Monira ministry ny fahasalamagna mba zahava magneragny Madagasikara raha zegny raisiny andraikitrinao ranabavy ministry ny fahasalamagna Monira fa raha zegny misy maro tsaiky mitaregny ray aman-dreny malahelo ino raha misy ro tsaiky reto nagnotany kofa naregny hoe mety ho isy ary ho isy recrutement ataon'ny fanjakagna atoato ho an'olo antiasa amy l'hôpitaly tsy haiko za tsy mahay resaka l'hôpitaly fa za koa akory atsika jiaby en placenao madame le ministre Monira zahava le plus vite possible raha zegny ro tsy haiko valy volaniko aminareo tsy boaka amin'ny Ambaribe ao fo ary hoe baka aminay ao sur 8 le reste baka amy province nagnotany médecin chef nagnotany chef de service nagnotany zay olo agnabognabo amy l'hôpitaly be amy l'hôpitaly iasandreo isaka ono vola tsisy volana tsisy hoe ka magnambara tsaiky reo ty dossier mila forminareo ty dossier mila avoronareo agnanaovanareo le candidature angatanareo le recrutement ny fanjakagna ho avy non tsisy za nagnotany tsaiky amin'ny Ambaribe amizay za bokoa nagnotany tsaiky amin'ny Bagadego non zay tsy ambarandreo raha zay tsy amiandreo zay foiky iny liste ilaigna mba agnanaovanay préparation grave ary anao koa amizay milakoty le même médecin chef tsy haiko le même chef service amy l'hôpitaly faratsotsika tanareo zegny afaratsotsika koa io donc normal ro tsy agnamiatsika parce que ro mila mampidriky zanakandro zay nevolanko aminareo hoe c'est le moment de réveiller les dormeurs doivent se réveiller anareo ndray tretry aminakazo azoko be za masaky mivola ary ambarako ampabe maso fa il faut aussi initiative nareo mitsangagna aza mandrobadrafo mampalahelo koa ayavela tsaiky ny paramètre mandeha miasa amin'ny kiosky amy telma tsy haiko amin'ny Airtel tsy haiko non mais franchement
atsika mbola tsisy jery fo. Mialatsiny e. Zay ny volagnako eto. Ny mikorontana droitsika fa ny mandrobadra tsy lalàna. Pourtant, tsangana. Tsy haiko andegnano dossier zala. Tsy ambarana ro le zaza hoe ty dossier, ty raha ilaigny anareo koa fa tsy agnamia. L'hôpital riny amy dispensaire riny, même aminareo hôpital privé ny misy tableau d'affichage, affiché io le raha hitan'le zaza, ino raha andeha ataonay, ino raha amboarinay, ino raha karakarenay. Fa nareo tsisy mamaly. Mampalahelo, tegna mampalahelo le zaza. Le agnapotiky le zaza mihitsy ny objectifinao. Tsy haiko samby hafa nanontaniako ta Diego, même réponse. Tsy haiko samby hafa nanontaniako ta Mbaribe, même réponse. Nanontany koa za ta Matavy, olo haiko, tamin'ny école paramètre. Toliara, mazonga, même réponse tsy haiko jiaby. Mialatsiny zala. Ary nde izy magnano zegny, ataotsika. Raha zegny ny hitatsika. Nde zanakatsika fo meilleur élève dans la classe, meilleur élève dans l'école. Lerany magnano BPC, magnano bac. Zara fahita tableau. Parce que Jomboty Riziki, au Jomboty Soatina, au Tcheko Mbotitina Soavola, au Tcheko Mbotitina Soaravo. Tsy mipasty fa nao ndray koa ny ando rakotondray be mipasty. Atsika mbola tsy tonga saigny lakoty. Mampalahelo e. Malahelo sady mampainakinaka. Alohan'ny idirako amy koragna magnaraka, alohatsiniky agnidigny raha ty helo e. Ety gaga koa nareo niany. Ino koa ty zoky be. Hoy izy ny vazaha. Tous en pifalina. Enfin. Vita ny passation. Tam préfet Tilaizandry Angelo ndraiky préfet vaovao Jean-Jacques Pirot. Azafady niambario be. Enfin. Vita niany passation. Dikan'zegny mety sasanareo amin'ny clean, amin'ny liquide vaisselle, azasiagna acide. Tagnanareo fa madiodio niala ingay Angelo préfet ny Ambaribe. Fa zao izy. Za miambigny Bianco Pâques intérieur agnano audit zala niala io. Fa mara tsy marigno. Izy koa ny vita passation nany. Après passation, mamarazi ndraiky paparazi niatriky to, sary fa mandehandeha agny nalefandry zala. Direct nivolagna le préfet vaovao hoe ivolokotikokoty et tout de suite. Miresaka fitaterana an-dranomasina. Monsieur le préfet Jean-Jacques Pirot. Tsy Jean-Jacques Richaud, Jean-Jacques Pirot. Mbola 32 daminao zany ihany. Merci aminao nandre andraikitra. Fa zao izy. Aza bekony pesosy aminay io zala fa za malaky mivadiky
monsieur le préfet Jean-Jacques Perrault malaky aminakà mivadika aminao intsaka za fa nazo dossier sasasasany momba anao ty anao koa zalana madiky zay eo anao vadio za mihitsy voalohany mivadika aminao monsieur le préfet vaovao donc andesa mahitsy raha maloto jiaby eo diova zay maha-préfet de police anao aza magnano karaha merane tsy eny aby iny définition magistrat de la ville izy magnano n'importe quoi za tsary nahitaky maire mandeha mitety ino fivolanandrozy dispensaire ndraiky l'hôpitaly antety agny andeha zara matériel maire anao mananjary professeur chirurgien aliabodo service santé amin'ny Ambaribe ao misy tomobily non maire any Ambaribe magistrat de la ville nandeha dispensaire nandeha nagnatriky matériel izy amizay tsy matériel nino matériel ni nettoyage baka atao hoe mahazo note 18/20 maire nefa miasa anao tsy miasa ino asa nataonao adjoinao ndro miasa fa tsy anao maire mialatsiny aminao aliabodo igny le volagno tary hoe olo tokony adoso tsy adosonareo fa olo tsy tokony adoso adosonareo parce que misy lelaka asan'ny maire moa oma tsisy médecin chef o tsisy représentant de ministère en santé o tsisy chef de service en santé fa maire mandeha mizara raha ny l'hôpital afa lalagna baka olo andeha agnatriky don nandalo par la mairie andeha olo managnatriky don zegny mbola le association nagnefa ramdon andeha amy l'hôpital ny tokony mandeha ry fa tsy anareo mba aza misiky ny raha tsy nivonenareo zalahy ke eto zany mipody aminao monsieur le préfet n'Ambaribe vaovao Jean-Jacques Perrault aza mivadiky amy vahoaka frère fa za malaky mivadiky surtout amin'ny Ambaribe io za tsy menasy anao fa surtout amin'ny Ambaribe io aza mibalila io nde virgule aza digna point aza digna ty koragna aminakà no Jean-Jacques Perrault préfet de police n'Ambaribe malalaka afaka mikoragna aminakà no za tsisy lalako fa za koa nivadiky aminao no halako jusque anao rebaka parce que vahoaka aza ataonareo raha mahazatra anareo ary eto angatako aminao mipodiko aminao ambarako anao ndraiky le préfet vaovao Jean-Jacques Perrault foagna ravagna ny mafia aminay ao reto vaza lany daty reto vaza fa tsisy passeport tsisy visa reto roasa mody fa ro tsy avanao boko tsy raha lahinao fa zay malagasy miaraka monigny aminao topy tanàna fa tsy ro abaka io koa reto mafia miasa tsy amy taratasy amy tanànany ao ty resaka guide ravagna monsieur le préfet fa nao koa ny tous pesosy ao nagnodikodigny koragna ao monsieur le préfet malaky aminakà magnaboely tsisy payon za tsisy olo ambadiky nakà za tsisy politique ambadiky nakà fa politique nakà vahoaka Madagasikara jiaby politique nakà vahoaka fa tsy olombitsy de eto za manomboky niany anao nandeha asanao nagnano passation tanareo nde préfet nagnano passation tsy nisakasakana olo ty za olo tena andeha fa agna directeur anay amin'ny APMF ny Ambaribe sakana tsisy olo avy eo tsisy olo magnino non mais attends
azabadoigna zay he fa io tsy miala io za magnambaranao ministre ny marine marchande olona PMF reo adosoa fa directeur na PMF io tsy nisy ratsy nataony io tsy nisy kolokolo nataony ary io tsy resina roa hagnano kolokolo garantiko za zoko be raha zegny i consomme kely aloha itony gidragidra donc miarahabanao fagnindreny za monsieur le préfet Jean-Jacques Perrault tonga am'zany pays navy amy bledinay o misy pesosy ke tsao vao fandriky eo anao zandry lahy anao ifandriany zoko be koa ke zegny koragna momba igny ke samy naregny tandrify niavanareo ministère na ny ministère en transport marine marchande na ny ministère ny fahasalamana zahava marine et le plus vite possible raha mandalo aminay ao io tsy vitan'izay madame Monira ministre ny fahasalamana aminay ao hôpitalinay ao hôpital B cool incroyable nitaregny ny marary vola tsy vola leny piasan'ny l'hôpitaly amindro na amy service iana amy service iana amy service vidina ody amy l'hôpital tsy hainay na vidina ody marigny ao madame ministre na vidina ody hoe roa ty hagnano vidina ody amy l'hôpitalinay ao fa tsy vo vidiny marary ndraiky le mpitondra marary vidina ody amy l'hôpitaly aminay ao fatelo madame ministre Monira mialatsigny fa voatognony matetika agnaranao zandro izy ty moa piasan'ny l'hôpitaly mahazo karama piasan'ny l'hôpitaly mahazo salaire raha misy amin'ny ambaribe ao madame ministre zay efa mitondra mararinay mahagaga mbola zay koa iantoko gant ny infirmière sy ny sisa raha misy aminay ao raha zegny tiako azavenao fandehan raha zegny moavenareo ministère amy santé tsisy droit tsy magnamia fitaovagna iasandreto infirmière eto fa le marary deja fa mividy aody tsy vidy marigny tsy vidy vandy amy pharmacie l'hôpital mbola zay marary koa miantoko gale infirmière isaky izany degnano consultation zay batiako zavegna fa zay raha misy hôpital Madagasikara misy raha zay anao mitondra marary koa anao miantoko gant karaha toa anao mandeha amy la mairie ndraiky amy préfecture ndraiky amy tribunal il faut anao mitondra taratasy koa anao mbola maefa droit koa grave ke eto atodiko aminareo tompony andraikitry ministère raha jiaby zay zahavo fa raha zay magneragna Madagasikara amaragnako izy dia ny resaka Paris in Love ny resaka Paris in Love vitatsika fa tanteraka vita somatsara zigny tatrany tanjogny tadiavy iny le tanjogny tadiavy tsy hoe ny fivoriatsika jiaby tagny ny fitsinjatsika jiaby tô tsy de tagny loatra le ino ty ny tanjogny taminany igny fa hoe maniaratsika nanandratra avo ny mpanakanto zandriny ny tiako volagniny zegny isorako soloako tegna
amin'izy mivady tonton Lemoine ndraiky tantiny Volagasy vy nahitana igny mini festival tandafy igny 4e édition nilamigny za mbola vantombantony jeune nandeha baly tandafy te tsary tsisy bagarre tsary tsisy tombokondry fa raiky hita mibotsy franchement nilamigny kanefa nakavolako teto nambarako teto anao koa fa tsy même somme afficheko anao non anao tsy mandeha soirée gasy eto effectivement nisy araiky zay to araiky foiday lehilahy aroy niady vazaha niady magnangy vazaha ndraiky niady magnangy vazaha tsy dirako laligny tantara nantaniako zahako nataoko enquête. Bonsoir mon frère. Ok, ça marche, ça marche. Je suis à ta disposition mon frère. Ça roule. Gasy lahy aroe niady magnangy vazaha reky. Fa vazaha io mbarako anao roa ko tombokondry nataony magnangy vazaha io olo araiky tamindro gasy lahy aroe ro izy koa agnatin'ny fanjava raiky ty babalahy igny misavasava atonany fa nare tombokondry regny ndre tombokondry ny biondry tsy nare karaha zegny viavy brany viavy io nakahely fa roa ndraiky roa telo dehors vigile reny ka iko nanambotro roa telo dehors nareo za. Oui, c'est pas moi. Non, je m'en fous. Toi aussi, toi tu dehors. Même en vaza. Nambarko vigile roe regny apoantany igny. Nafitantanto za nagnatogna araikaraiky. Captureko. Agnaranandreo gardeko. Volaniko tamindreo amizay. Anareo manomboky niany. Anareo kaza mihevitra ke andeha agnatogny baligasy andafito fa anareo afficheko. Za tsisy maly. Raha zay fa nivolaniko teto tamilay vy teto za tsy mitsitsy fotony nino jery ratsitsika baka an-tanàna agny aza ndesigny an-tanànan'olo fa magnala baraka anao koa tegnano morengy manapa billet mangala avion lerany zoko Paul na zoko Rosy miorganiser morengy amikanja kanto mandoa magnano participation agny anao magnano morengy fa tsy ambaly andafy eto za tsy mpandeha baly za tsy mitsitsy nde fanjakagna foko magnara tsy mety tsitsitsiko kintsaka anao kongoroty mpamaraky ary androboka balinay non nanomboky teo tsisy olona saky nagnano gafy tagnatin'ny raha io to vraiment isorako atsika vahoaka fa tokony karaha igny ataotsika misoma fa tsy tombokondry tsy toraka vera tsy toraka tavoangy araiky zay faroe koa nivolaniko teto io toetsagnitsika gasy io nambarako matetiky teto hoe misy olo tsy tokony nandeha andafy nefa navy andafy fa le olo tokony navy andafy tsy navy andafy ino ny tiako volagny ry avako io volaniko atsika malagasy jiaby tsy akanavaka io tsisy hoe Lakote plateau fa atsika malagasy jiaby volaniko eto fitombenagna mipetraka agnabony sezy vera tsakitsaky agnabony latabra fa tsy liseza ndeha tsinjanareo wala latabra ndeha diadiavonareo azafady
azafady nisy viavy efatra aby zay ro samby hafa za boka fa nivolagna teto za ty koa mandeha baly za tsy mipetraka plasy araiky za baly ho feno za agnatin'ny saly ary za amin'igny mizara ivolagnako anao misy viavy araiky atseniky baka antignana agny izy arike baka antignana sava ya hagnabonsy zo izy galingalagna ndraiky talona zany agnaty izy moramora madame anao mbola ty soma basy anao ty boaka antany raha magnindro anao mbola ty soma baly volako sa anao ty boaka antany dana mbareza anao mijotso raha nagnako anao mijotso za taminany za mihitsy nikoragna taminany anao mijotso renao madame anao mbola nambelako soma baly fa anao koa hitako fagnindroeny nanonga agnabosezy ndraiky latabra anao de ora za tsitsitsy aminao volako madame azafady ro fa afatsy agnano eky zaky ok nandeha ambiance nandeha araiky zay baka amin'ny faritry mazonga za tsy anognina amizay aeo izy fa baka amin'ny faritry mazonga vitinany araiky agnabo latabra vitinany araiky agnabo sezy izy amin'io ino velabelatra tampoka izy mivelabelatra olo jiaby mahita ko la matriaka zany agnatony izy madame konkonko moramora amy vitinany zotsokony anao azafady ozy izy fitombenagna mipetraka agnabony sezy fa tsy vity hanigna agnabo latabra fa tsy vity wa afa miakatra loatra baka roa ambiance to fa tsy aizoko be izy amin'io mahaza azoko be nambariko taminany ya ambiance tsika jiaby ambany fa tsisy olo anao koa tia anonga agnabon-draha ozy aminany aloha anao ndesiko amain mpanongako agnabo estrade ary anao volanko za mihitsy lo mampanonga anao agnabony estrade ary anao magnarato anao fa tseto aroe zay fatelo araiky zay baka amin'ny ambary bio eko loatra ary zo fa mahazatra izy raha zany agnatony izy aza la atsika iotsy amy gymnase atsika iotsy amin'ny espace lolo atsika io tsy haiko tsy abazary tsy haiko ie mijotsoana izy amin'io fa koity fa kopaka anao mijotsoana araiky ndraika aroe ro tsy haiko na ro couple na ino fa ny viavy vitinany agnabo latabra araiky vitinany araiky agnabo sezy izy amizay kawitra agnabo io izy ala eo mbanao tsy haiko magnino volanko soma baly atsika fa tsy porno deja anao mijotso aboko raha ataonareo io agnaboako anareo antany fa tsy salle de porno tsy saliny vetaveta fa olo atony sombo ke kofa tsy mety aminareo nareo mibo antany agny antany agny anareo magnano zay raha ataonareo sady antany eo maninitsinitsy volanko tanareo moins 2 degré antany eo anareo maninitsinitsy hoe ke ny tiako volagny atsika mba manovatoetry anao koa titsinjaka anao fa hitanao kuity anao fa hitanao kopaka ndo ivony piste ary navety piste igny naboaka koe alohan'ny olo navy jiaby zay ndraiky babo nagnano direct agnatin'ny saly mavety na alaraka pisy i piste igny ndo piste ary anareo magnarato anareo fa tsy mabosezy ndraiky latabra jusqu'à baly ravony waindrahary tsy seky raha nandalo ke eto isoloko tegna na defa nagnano fisorana
tamitsika jiaby tagny i tonton Lemoine isoloko tegna aminay jiaby la famille ny mpikarakara ny ampandoky indrindra reto les amis vigile to za fa nagnambara teto zay tsy angala vigile gasy fa ro to black areriky ary vraiment vigile ro tsinitsitsy ero koa naonjiny drako vazaha igny ndraiky manafaroy lahy volanko aminareo karaha mitondra gisy ndraiky drakidraky andeha baka bazary andeha ody mijonony laolo igny aroe entend dehors. Je remercie beaucoup la famille et toute la famille, les vigiles. Donc, nous te kouvlagne, mi voulez atsika mitoetra ratsy tsika. Fa malaza ratsy atsika andafy eto. Na Suisse na ia mandeha baliky nga blatable. Anareo ndraiky nahita olona karaha zegny. Koa tsy anareo fo. Mandeha baly nga bosseuse, anareo ndraiky nahita raha karaha zegny, koa tsy atsika fo. Fier anareo vla koa fulany zay drako tamy baly to. Koa manafiny zay raha tamy baly to. Non, mais attends. Naka za tsy mitsitsy. Anao ndray zany ka raha Jojo. Anao ndray zany ka trompe. Koa fa tsy agnatin'ny lalagna anao riatoko. Ke eto ataoko remerciement atsika jiaby tamy filaminana ary tamy fagnaragna ny fanaovana hoe isoma atsika fa tsy ady tegna some ny fianakaviagna navy to vady amanjanaka ny mpianadasy ny la famille to ny mpifankatiasy non franchement nickel enganie amy togno avy ho tsaratsara n'igny raha ataotsika tsy vitany amy togno avy hanomboky tsy ela tournée mibaly za ndre tsy agny fa ro vigile ro mitandregny za consigne ameko ro franchement appliqué ndreo tsy avandreo ke tso anao tatran'le araiky tsy mahazo mandeha baly negny tsaloha toujours afara aza robatigny ambiasin'ny nama aza robatigny voninahitra aja ny ray aman-dreny misy ray aman-dreny to maro olobe to franchement igny ny tokony ianaratsika ataotsika tanareo nareo tao azovy taminareo ny sakananay nanonga tagnabon'ny estrade tsy ny sakananay nareo samy nandeha tary nareo ary nandeha partout ny lamigny fa koa gn'akoronta za tsy mitsitsy volanko za tsy mpandeha baly io fa ela novolezako baly fa za maregny za mahita fa nakaplikeko ke eto mbola ho avy ny fotoagna ikoragnesigny amindreo ray aman-dreny vy nanagnana nahitana zo ikorana amitsika eto ny fagnomana mibaly anomboko mibaly de l'été io koa le somaroho ho azavegna amitsika eto parce que maro loatra raha tsy manjary agnatin'ny somaroho dianao somaroho zegny soma fahignananao amparavirafahignananao mitondra vady amanjanaka anao dadinao dadilahinao mba hisoma fa tsy andeha agnatombokondro za anareo koa mina tombokondro avy aminaka fa za pare atsika zegny karapaka tadiavinareo tsika fanano fa tsy agnaty baly anao koa tegnondro ondraigna riba atria amy riba ry tomobilinao anao boko eko anao rebaka anao tompy namonaignanao fa tsy agnaty baly mialatsigny ke zegny izy ry avako aby tegna isorako atsika jiaby enganie mba hitohy mba ny fomba karaha regny ny raha izy fa tsy andegnano avirezina jiro tanareo za migaka za tsy mpigaka toka fa za koa misy raha maraviravira za mangala consommation vita za mipetraka fa za tsy andeha nitrekitreky amy lalabe agny andeha tady ady amin'olo non
anao tompo miadiva amiriba fa aza robaty misomany nama ke zegny izy isorako anareo jiaby nagnaraka nytandregny teto ainganeka itoy amin'ny ara-pahasalamagna ara-batagna indrindrandrindra ny fiavagnana mahatsikatsika aty amy tanin'olo atsika tsy amy tanitsika fa tsika amy tanin'olo matoro io natoky atsika navitatsika nagnano 4e anniversaire na 4e édition mini festival fatokisandreo tokotany atsika ke engane tsy ho iseky ny raha tsy anjara tsy vitany parisiny lofo kofa soirée baly nikiko ce soir ndafeto aza robaty magnano velomatsika jiaby amare talata za sakalava